Los kuv qhia peb vib thi tsav tsheb na, tsav cov tsheb no ces nws ngaij tshaj plaws xwb na. Cov no yog tsheb Ford Ranger yom. Cov no ib lub poob thaj tsam li 60 tawm phav dollar yom, toj ib lub. Cov no nws tseem zoo tsav tshaj uas dab tsi ne, Revo lawm thiab cov ntawm no na. Zoo tsav tshaj Revo. Peb cov tsheb ntawm no mas yuav tau uas muab daim npav ntawm no coj mus teb mas nws thiaj li tsis rov nrov li qhov tag ntawd. Peb cov ntawm no vib thi tsav ces ngaij ngaij xwb, koj cia li, dab tsi ne, qhaub kiag ces cia li pais xwb cov tsheb no na. Kuv coj peb mus tom uas camp. Cov no yog kiag auto na, cov tsheb no yog kiag auto. Koj cia li nias tus ntawm no xwb ces nws yeej pais. Tus no ces koj pais rau kiag pais no ces nws pais xwb. Zoo tsav tshaj plaws na, nib tiag tiag li cov tsheb no, nws hnyav, nws tsis tshua laj thaib ib yam li cov tsheb Revo, Revo muaj ntsis laj thaib ib yam li thaum koj pais txog kev phem nws theev ces lub log pob tw muaj ntsis saj swb me ntsis, cov no mas tsis swb li. Tsoo npaum li cas los nws yeej nyob nws qhov qub xwb cov tsheb no na, rau qhov nws yog lub tsheb hnyav hnyav. Txog ntawm camp lawm. Kuv txoj hauj lwm ces ib niaj hnub tuaj tsav cov tsheb no mus mus los los no tas li xwb na, txoj hauj lwm no. Ok, li no xwb, na yog npas nyas kaj nyob rau hauv tsheb nws zoo no na. Ok, ces thaum yuav tua cav ces ngaij xwb, koj cia li uas rov qab nias lub niag poom uas tua ntawm no ces nws tua xwb. Saib kuv mam tua cav. Ok, li ntawd yom.